Horas aloma dihita saluhuna adoraso tabigi turpu jamita tapasada marohata martangiang mahita asini roha madihamu do dame nasian debata ama dohot siang Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amen. Diamudo nga sa porsiyaon di bagasan Kristus Yesus turpuk jamita pertanyaan epistel Minggu 21 Mei 2020 tarsura di sada Petrus 5 ayat 6 satru di ayat 10 sonoma di do isi atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni dibata nagugui asa dipatibu hamu ditikinai tinggakon hamu manasa nahinahul sohon ni rohamuna tuibana ay disarihod do hamu torang marohamuna dungo mahamu namau tau do alomuna sibulisi songo babia namarawang mangalului si boduton na gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite hapursiaon ingot tamuma daktar baen sosonggok akka hapursun si songoni nang tuakka hahaanggi muna na di portibion alayang gode bata napuna saluhut asini roha nang maju hamu tuha sangaponna na manotongi di bagasan Kristus pauliulionna pahotonna jala patuguonna dohamu dungjolo ditau kamu satokin hapur suhoni ima sahana diamu donga sapursiaon di bagasan Kristus Yesus di parnulua non sipata rodo ragam sitaono nama bae suku-sukun hapursauta nama dok di dia do debata nata pujii jalan nata juju molo songgok sitaono ni sia suku-suku ni tubuh maganggu ni roha nang ganggu ni hapursaon nataringu tu hadirion di debata di muluna na di pasubu debata do hita pujung manau sitaononi soni ma tubuh suku-suku di roani halak nama dok tungna paduk duku do sitaononon songgok tu dirina ikom matakas hita mangatusi iyang go sitaonon nang parukilon nata adopi ima sitaonon kinorhon ni kesetiaan ni nama hapursiaon di Yesus Kristus Tuhani dada alani ulau na jahat na binahenna atong molosoni ahado boy idauta ulau nirbata molosonggo si taononi tong atongani ngulutta jala molota payutiut hatorangan itu pukon ima sada sian pangajarion si Petrus dinalau patuguhon hapursiaon yakkan hapursia di Yesus Kristus Tuhani irubain didok di ayat ono asa paturuho diri tu tangan ni dibatana gugui asa dipatibo ditikinai ayat ono mo paingoto tuhita do pangajarion ni Yesus uju di portibion lahu patutur diri tu tangan ni debata lapar-lapata dui asa pasahatun hadirionna jala sai toktong marhapo satu dibata jala radi dinalau marsobat ibana dangarong bejupang di ibana rohana paburnang diri mamuji dirina manang maben artana guguna do nasa na adong di portiyon gawe parsigat tunganna atong boharo hita patuturu diri tutangan ni dibata alusna ima marhaposan jala marsigat tunasa hobat na pinangido nirbata benget manau saluhut hapursun
jala dungo dinalau martangiang manangaha pinamasa do naneng masa jala tung nasujadi di parsuada manang ditadikon di bata mual ningolu do haluau do di bata di patibo di son namar napata do parsido taruli di harajau namanotto rabdot hamuliau ni di bata alai jumulu ma ikum manama di saluna narong di portivio namangiu dia murung asa porsiau macai moldo di ulahon akka si taunoni akka naduduki tahilala laos marhitima molo tabering di ayat pitu asa tatinggakko nani holsoni roha ay disario kita omma manuso kita asa marhaposa jala pasahato diri tu di bata unang be sa dihaposi jala marsobat wakka gugo ni portibion dot hagio ni portibion panari hono ni di bata na marlapata doi sada pangaramotio do pajaga ni Jehovah na mangaramoti jala na majaga halak na roti bana di bagasan rohana serep panari hono ni debata ima panari hono ni hosa hadaneo pos ni roha haipason sonang ni roha jala dang uranga bisipangano do di parabiton builu tapatulus tu pangajario ni Yesus taringot tu pangaramotio ni dibata diak kapidong namar tonga-tonga langit na setoktong di parmudu-mudu dibata molo tabereng di Matius 6 ayat 26 lamma hita ulu ni jolma na porsia tutu lebi usari di mana tu jolma namangiu dia mudong asa porsiaon ay halak nagale do yang go jolma ala galido dagingna dinalau mangulau na dinggan tutu muraro goncang tarlumubi ma dinasonggo ragam yak kasih taon oni pitor hato patok do madior di dia gugu na di portibion go manang apatis di haporsiauna so na so marlapata di do rohana haporsiauna lau sido ubay di paingot si Petrus akka huria asa maja suraton asa torang marohana jala dungo mulai dok torang jala dungo imana omma sada paretta asa manat tugu unak tartuktuk ado paradehon pohal lau mangadupi sada siadupan ahado nanek siadupan ima sada parkorangan manang paralo niak kana porsiai ise do aloni na porsiai ima sibulis jadi di gobarro do so babiak na maruang mangalului si bodutonna ido babiak na maruang asal biar do uwani biru-biru nagalei gawe sialangon ni babiati so ni do nang ulau ni sibulis marhiti akasi taonon na duk jala ragam ni hapursun nama ben hita ganggu di hapursyauta jala ditadikon hapursyautai dungi tuhamaguan jala tuhamatian ro disaling lin na upana disi jadi ikut takas do diboto nasohiado dibana dausia debata molutuk pe roa kasih tahu do hapursyone alai dipaluas do debata masa dia kana pursei dang na subui disalko debata sudi akka si taunon niak kana pursei kula sakiduk ma tapi buru beno ni dibata alai dadai nagawe sau dipatu pa dibata alai masa doi asalam kita jalam lam argama mutiha ni hapur syautai umarga sian siri narung di portibion tung nasohiado si bolisi so manang meredi dinalau mabuan hamaguat wa kajolma alai ganuk na mangulau jala mangului hagi si bolis hamagua do hamatea do rodi saling lilingna namangiu dia mudong asa porsiaon atong gomos mahita mangalu si bulisi marhitiano hita mangalu si bulisi ima marhite ha porsiaon Apostel Paulus madok di Efesus 1 ayat 10 1 ayat 10 takas do di pajodor
si Paulus taringo senjata ni akan porsia dinalau marporang do pak si bolis pangagoi ikon jumolo songgop si taunon tunasida dia akan porsia buhado ibana buiru mana malua manang martahat di mana dia kagoncangan si bolisi sima diuji ibana. Jadi uju narap do Yesus do akasisiana nunggap pola di lubau ni bana hiani neko masa akka si taono tu akasisiana tu akana porsia. Jadi di tonga-tonga ni si taono ni di pauli-uli mahita musedung mana kita sa ro di ujungna. Asal maulu hita rotu ibana jala di tubuh hita mangulu ibana siar roha pikira do hati-hati. Atong dia ngudung asa porsiaon ado mabek kita marukil manang marsitaono. Alani hajahato do manang alani ha porsiaon. Tikos mata bae. Molo taringok tu ha porsiaon do pabahena na dinggan. Ga budang do nagawe si sugu-sugu ni akajolma. Naso di halomod de bata akka nanulang akka pardusay si songoni atong ikomanado hita namangiut unang siya mangido hita tu dibata asa malua siya raga misitaw manang raga kapursur di portiyo naikod do masa dingului niya kana porsiay nang diruas ni huria ingok mahita asa rohita tu dibata marhiti-hiti haserepon ni roha jala pasahaton hadiriota polin gabe apuna ni ribata ay disariho dong taon tung naganggu mahita molo so disariho dibata atong ala persatokina do hita manguli di portilyon hita na mangulu iko mangado piragam ni hasusah tung nasumar lapata do molo nang masuk kita tu hamuliaw ni ribata di harajaw ne iko jumulu do hita mamulus akka si taunoni atong buasa may hita say marhapusan tu naulo salpui manang tu portilyon roma hita tu ibana lima di bata na mga leon hapusan na mga leon hanguluan ro di saliling ni liling na tu hita amen martanyang may hita pasu-pasu matuhan hatami nagawi jamita na mangulu di amin asa marura marpardue di tonga-tonga ni Panginoon namin. Olan marhite Jesus Kristus kami martanya tuho. Amen. Ora shalom dihita sa